Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 2022-2025 шықәсқәа рзы ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы аиқәшаҳаҭра шьақәирӷәӷәеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара, уи алҵшәақәа рыла апкаанҵа анапы аҵаҩуп. 30 шықәса ҵит Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа дҭахеижьҭеи. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс 30 шықәса ахыҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит амчратә еиҿкаарақәеи атәыла ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәеи алархәны. Уи аҟны атәыла ашәарҭадара иаҵанакуа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. 2022-2025 шықәсқәа рзы ареспублика асоциал-економикатә ҿиара иазку аҳәынҭқарратә программа анагӡара ацхыраара аҭаразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра шьақәирӷәӷәеит Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин. Ари аиқәшаҳаҭра Урыстәыла азинтә информациа официалтә интернет-портал аҿы икьыԥхьуп. Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Акомиссиа аԥсуа ган напхгара аиҭоит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара алҵшәақәа рыла апкаанҵа анапы аҵаҩуп. Рады приветствовать всех коллег наших и друзей в Москве. Я хочу сказать, что, безусловно, работа не останавливалась в этот период. Она проводилась дистанционно, решались вопросы оперативно. Несмотря на ограничения, которые были связаны в том числе с ковидом, нам удалось выстроить эффективное взаимодействие наших коллег, ну, достичь неплохих результатов. При поддержке Российской Федерации в Республике Абхазия реализуются проекты в рамках инвестпрограммы содействия социально-экономическому развитию Абхазии. Эта работа будет продолжена, безусловно. Уже сверстана инвестпрограмма на очередной цикл. Разработана и утверждена государственная программа социально-экономического развития Республики Абхазия на период до 25 года. Она объединила в себе все инструменты для развития экономики республики и повышения качества жизни ее граждан. Российские и абхазские коллеги плотно работают над выполнением программы формирования общего социального и экономического пространства между Россией и Абхазией на основе гармонизации законодательства с российским. Эта программа была подписана на полях встречи президентов наших стран Владимира Путина и Аслана Бжании. Эти документы являются крепкой основой для поступательного развития наших союзнических отношений по всем направлениям. Задают векторы дальнейшей совместной работы, направленные на ускорение интеграционных процессов. Их полноценная реализация должна способствовать решению наиболее важных для Абхазии проблем, связанных с развитием промышленного производства, продвижением малого и среднего бизнеса, туризма, модернизацией энергетической системы. Сухум — наш стратегический партнер и союзник. Ритмично развивается политический диалог, взаимодействие в оборонной и внешнеполитической сфере, торгово-экономические связи, культурно-гуманитарные обмены. Несмотря на геополитические вызовы, Абхазия продолжает устанавливать и поддерживать контакты с зарубежными странами. Активизировалось межпарламентское сотрудничество. В октябре и декабре этого года состоялся обмен официальными визитами руководителей парламентов двух стран. В сфере торгово-экономического сотрудничества между нашими странами констатируется устойчивая положительная динамика. За 9 месяцев этого года товарооборот с Абхазией увеличился на 41,3% по сравнению с прошлым годом. Россия оказывает Абхазии масштабную финансовую помощь в целях ее становления как современного, демократического и, самое важное, экономически состоятельного государства. Хочу заверить, что, несмотря на все объективные сложности. Мы продолжим предоставлять абхазским друзьям необходимое содействие для обеспечения финансовой стабильности в республике, совершенствования институтов государственного управления, модернизации инфраструктуры. Межправительственная комиссия, которую мы сегодня проводим, это эффективный инструмент для решения конкретных практических задач в социально-экономической сфере, стоящих на повестке двусторонних отношений. Повторюсь, что вижу в нашей работе большую перспективу и уверен, что наша слаженная работа продолжит приносить хорошие результаты. Уважаемый Александр Валентинович, уважаемые коллеги, добрый день. Сегодня мы с утра провели большую работу, которая является подтверждением того, что уже длительное время Российская Федерация оказывает существенную помощь Республике Абхазия в развитии, в укреплении экономического суверенитета, в ответах на внешние и внутренние угрозы. Можно говорить о любой отрасли и подтвердить, что присутствие и участие России в развитии той или иной отрасли очень большое. Это и курортная сфера, это и сельское хозяйство, это и промышленность. Уверенно чувствуют себя наши пенсионеры. Россия в течение, как я уже говорил, длительного времени постоянно выполняет все свои обязательства. И сегодняшний разговор в узком составе межправкомиссии ещё раз подтвердил, что круг вопросов, он не уменьшается, и мы расширяем наше совместное сотрудничество во многих темах. Это и от энергетики до сельского хозяйства, это туризм и многие-многие другие жизненно важные сферы. И на сегодняшний день мы полны решимости это сотрудничество продолжать. И, надеюсь, наш разговор в широком составе будет таким же предметным, как и до этого. Спасибо. Программа гармонизации, принятая в 2020, и всех наших ведомств, и законодательных органов, и Российской Федерации, Республики Абхазия, для того, чтобы лучшие практики, лучшие стандарты в правоприменении и в законотворчестве, в первую очередь те, которые применяются в Российской Федерации, были внедрены в законодательство Республики Абхазия, в первую очередь для того, чтобы граждане и бизнес наших стран чувствовали себя максимально комфортно, чтобы надзорные деятельности минимально различались, а главное, мы заинтересованы в том, чтобы правовое пространство республики позволяло привлекать как можно больше частных инвестиций для того, чтобы инвестор чувствовал себя защищённым. Является ключевым для того, чтобы Российская Федерация вот могла полноценно оказывать ту помощь, о которой говорили сопредседатели в начале нашего заседания. Это и повышение уровня заработных плат, то есть повышение УТОФ и создание новых инфраструктурных объектов, это и привлечение инвестиций, поддержка инвестиций. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс 30 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы аконгресс ахаҭарнакцәа Ауаажәларратә палатеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рҿы аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс анапхгара рхаҭарнакцәа дрыдныҳәало Аԥсны Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычба илҳәеит, 30 шықәса ирылагӡан дара иҟарҵахьоу шмаҷым, аԥсуааи абазақәеи реизааигәатәреи, рбызшәеи рқьабзқәеи реиқәырхаразы. ААК Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1992–1993 шықәсқәа иалиааит. Уи ахыҵхырҭаҿы игылан ҳажәлар раԥхьагылаҩцәа Владислав Арӡынбеи Тарас Шамбеи. Раԥхьатәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс мҩаԥган октиабр мза 1992 шықәса рзы. Аԥсуа жәытәнатә аахыс рлахьынҵа ахьырыӡбоз иԥшьоу Лыхны ашҭаҿы. Убри ала Кавказ ажәларқәа реидгылара, жәлар рмилаҭра, риашьара еиҭашьақәнарӷәӷәеит. 2017 шықәса раахыс аконгресс напхгара азиуеит еицырдыруа амеценат Муса Егзакь. Иара илшеит адырра бзиа змоу аҿар еидкыланы аконгресс арегионалтә ҟәшақәа Аԥсни уи анҭыҵи раԥҵара. Иҿароуп арҭ итәоу аҷкәынцәа, аха даара аԥышәа рымоуп. Аҳәаанырцә аус зухьоу дыҟоуп, адиаспораҿы аус зуз, аԥсуа диаспораҿы, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы аус зуз, уи апроблема идыруеит ибзианы. Апроблемақәа рацәоуп. Аԥхьатәи аконгресс анымҩаԥысуаз, адекларациа ирыдыркылаз аҿ иануп аԥхьаӡатәи иану убри ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, абри адунеи зехьынџьара иқәынхо аԥсуаа Аԥсны дара риторикатә аҭыԥ аҿы еизарц, убраҟа иаԥыларц. Ари апроблема усҟан актуалра шамаз еиԥш, иахьагьы иацымлазар иагхаӡом. Муса Егзакь Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит изыҟаҵаз ааԥхьаразы. Аконгресс ахантәаҩы убасгьы дазааҭгылеит ҳаԥхьаҟа гәҭакыс ирымоу атәы. Зегь раԥхьа иргыланы ацхыраара азыҟаҵара рҭахуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра, аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. А мы хотим, чтобы страна развивалась и стабильно развивалась, чтобы каждый отец, каждая мать могли бы планировать будущее своего ребёнка. В первую очередь мы изучаем, какая проблематика в каждом населённом пункте. Тем, кому нужно прямо сегодня и сейчас помогать, мы уже сходу стараемся делать это, учимся делать это, подключая, понятно, что местных там активистов. И потихонечку вовлекаем в этот процесс всё население. Необходимо, чтобы общество, чтобы человек нам доверил, да, а для этого мы должны заведомо любить этого человека сходу, понимать, что у нас, в нашем государстве, нету чужих людей. Муса Егзакь убасгьы рҭак ҟаиҵеит ауаажәларратә палата алахәылацәа рызҵаарақәа. Анаҩс аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы асасцәа еидикылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Уаҟа ирылацәажәан амилаҭҵараиурҭа иамоу аихьӡарақәа, аҳәаанырцә имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Анаҩс аҵараиурҭа амфитеатр аҿы имҩаԥысит астудентцәеи аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс ахантәаҩы Муса Егзаки астудентцәеи реиԥылара. Уи иаарту Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит аԥсуааи абаза жәлари милаҭк шракәу. Иахьа даара пату зқәу асасцәа ҳҭоуп, уи угәы иаамыхәарц залшом, иҳәеит иара. Ҳаҭыр зқәу иахьа Аԥсуа университет иҭааз, аха исасцәоуп сҳәаргьы сиашаӡам. Избанзар, аӡәымзар аӡәы дызбом ара дсасны. Аԥсацәеи абазақәеи милаҭкоуп. Ҳара ҳҭоурых здыруа ибзиаӡаны еилкааны ирымоуп ус шакәу. Аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс ахантәаҩы Муса Егзакь иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟазаара гәахәарыла ишидикыло. Ари аҵараиурҭа есааира аҽарҭбаауеит, уамыргәырӷьарц залшом уи ахьӡ хара иахьнеихьоу, иҳәеит иара. Насколько мы вместе с вами будем впитывать смысл каждого слова родного языка, нашей культуры, от этого будет зависеть каждый ваш шаг. Мы, по сути, рождаемся счастливыми и богатыми, потому что в нашей крови течёт удивительная история и удивительный код нашей истории, нашей культуры и наших традиций. Нам нужно раскрывать с каждым днём эту информацию, общаясь друг с другом. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара Екатерина Бебиаԥҳа излархиаз авидеонҵамҭа ахәаԥшра. Иара убасгьы астудентцәа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа Муса Егзакь азҵаарақәа иҭаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аҟны имҩаԥысит аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс ахантәаҩы Муса Егзакь иԥылара. Уи иалахәын ареспублика аинформациатә маҵзурақәа русзуҩцәа. Аиԥылара аартуа ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит аконгресс имҩаԥнаго аусура амилаҭ рыҿиара аҵак ҷыда шамоу. Избанзар, дара еиқәдыршәоит, аус рыдырулоит, иагьынарыгӡоит аԥсуа-абаза милаҭ ркультура азмырӡуа апроектқәа. 30 шықәса ҵит аибашьҩы гәымшәа, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Мушьни Хәарцкиа дҭахеижьҭеи. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит декабр мза 6, 1992 шықәса Лашькьындар ақыҭа имҩаԥысуаз ажәыларақәа руак аан. Мушьни Хәарцкиа дахьҭахаз аҭыԥ аҿы игылоу абаҟа амҵан есышықәса ашәҭқәа шьҭарҵоит иара дыздыруаз иҩызцәа, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Мушьни Хәымса-иԥа Хәарцкиа дреиуан аԥсуа-қырҭуатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсуа еибашьцәа. Иара аибашьра адәаҿы ихы ааирԥшит арратә уеишәа здыруаз еибашьҩык иаҳасаб ала. Мушьни Хәымса-иԥа ицеибашьуаз иҩызцәа изларҳәо ала, иара еснагь ауаа дрылукаауан. Усҟан аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы зегьы ирхадаран абџьар аԥшаара. Мушьни Хәарцкиа Агәыӡера аҳаблаҿы иҟаз арратә абџьарҵәахырҭақәа рааигәара мшынла дыӡхыҵны, иҩызцәа гәыԥҩык ицны Аҟәаҟа абџьар рыманы игьежьит. Аибашьцәа ирҳәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба Мушьни Хәарцкиа игәаанагара ҳасаб азиуан ҳәа. Иара Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭақәа акомандаҟаҵаҩыс дрырҭоит. Мушьни Хәымса-иԥа инапхгаралоуп ишалаго раԥхьатәи Ешыратәи архәҭақәа реиҿкаара. Ноиабр мзазы Мушьни Хәарцкиа Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада ахаҭарнакс даашьҭын Мрагыларатәи афронт ахь. Мушьни Хәарцкиа Аԥсынтәыла аибашьцәа раԥхьа дыргылан исҳәо, иҳәатәы хаҵоуп. Владислав Арӡынба абри Мушьни Хәарцкиа аҭоурых данылеит Аԥсынтәыла азыҳәан аӷьараҳәа иааз, Аԥсынтәыла азыҳәан зыԥсы ақәызҵаз. Мушьни абрахь дааит, даарышьҭит. Еиԥш исгәалашәоит, усҟан сан начальник штаба партизанского движения сыҟан. Даныҩналаҵәҟьа, абри амра иҩналазшәа убыс ихәыцра, иҳәара, ицәажәара, ииҳәақәаз ажәақәа иахьагьы еиԥш исгәалашәоит. Аҩыза ауаҩы иахьагьы иԥсы ҭаны даазгьы, даараӡа Аԥсынтәыла аԥхьа ицараны, игьамала инхо харагьы аман иаҳагьы. Мушьни Хәымса-иԥа дыруаӡәкын Кәачара ақыҭа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз аоперациа аиҿкааҩцәа. Ноиабр 29, 1992 шықәса рзы аԥсуа еибашьцәа Кәачара ахы ианақәиҭыртә ахырӷәӷәарҭа еиҿыркааит Лашькьындар ақыҭа. Араҟа ҿыц ашьақәгылара иаҿыз агәыԥ аибашьцәа рзы акыр ицхыраагӡан Мушьни Хәарцкиа идырреи иԥышәеи. Аха декабр 6, 1992 шықәса рзы аӷацәа имҩаԥыргоз мҽхакы ҭбаалатәи ажәылараҿы фырхаҵарыла дҭахеит аибашьҩы гәымшәа, аҵарауаҩ Мушьни Хәарцкиа. Абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны 30 шықәса рышьҭахьы ажәылара ӷәӷәа ҟалеит. Ҳара хырӷәӷәарҭас абри ҳахьгылоу аҭыԥ 500 метра инаҵанакуа оборона кны иҳаман. Абас бнала 2 километрак еиҳаны бнала иҳажәлеит, аха хыԥхьаӡарала уи 200-300-ҩык еиҳамзар еиҵамызт. Ашьыжьы инаркны хәлаанӡа аиҿахысра цон. Ҳганахь иҭахаз ҟалеит. Хәҩык иаԥхьан уажәраанӡа ҳалацәажәон. Хҩык ракәу хәын. Абри ҳахьгылоу аҭыԥ шьашақәак рнаҩсаны БМП далагылан дшааиуаз Мушьни рыцҳагьы иҭахара абра иҟалеит. Сара изҳәо ҳәа иҟоу ҳҩызцәа ҳара 200-ҟа метра насҭхашәа абрагь иаргьы дынхон. Убраагьы аҩнынтә ҳиахсуан. Аиҿахысра ӷәӷәа ҟан ашьыжьы инаркны хәлаанӡа. Мушьни Хәарцкиа иеиԥш аҵарауаҩ ду иҟаз дҳацәҭахеит, даараӡа ҳгәы иалсгәышьеит, аха дахьҭахаз аҭыԥ аҿы ижәбоит абра аныҳәа цыԥхьаӡа ҳаизоит, иааиуеит, ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵоит, егьиуеит, даҳгәалаҳаршәалоит. Иахраҭ бзиахааит, иахьа игәаларшәара азыҳәан имҩахыҵыз абра аруаа ыҟоуп, ҳқыҭа аҷкәынцәа ыҟоуп, иҳацеибашьуаз рызегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит абра иахьааиз. Мушьни Хәымса-иԥа дахьҭахаз аҭыԥ аҿы 2016 шықәса рзы Лашькьындар ақыҭа ахадара рыбзоурала иргылан абаҟа. Убри аахыс есышықәса ари аҭыԥ ахь имҩахыҵуеит атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, Мушьни Хәарцкиа иуацәа, иҭынхацәа. Мушьни Хәарцкиа дыздыруаз зегьы ирҳәоит ихьӡ наунагӡа кашәара ақәымкәа ишаанхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын мза 7 рзы ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы Аҟәа Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҿы Аԥсны ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Тарас Шамба ибаҟа аартхоит. Абри азы адырра ҟанаҵоит Тарас Шамба игәаларшәара анаунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәеи Херсонтәи Запорожтәи аобластқәеи агуманитартә цхыраара рыҭаразы агәаҳәара аадырԥшит Аԥсны ауааԥсыра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵала араионқәа рҿы еиҿкаахоит амандарина ахьрыдыркыло аҭыԥқәа. Убас ԥхынҷкәын мза 8, 10 сааҭк инадыркны 18 сааҭ рҿынӡа араионқәа руааԥсыра раарыхра наргарц рылшоит абарҭ аҭыӡҭыԥқәа рахь. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан зҭакԥхықәра аазыркьаҿу аилазаара «Аԥсны ҭаҭын». Очамчыра ақалақь аҿы Шьынқәба имҩаду 65, Гәдоуҭа ақалақь Гәлиа имҩа автостанциа, Гала ақалақь Леон имҩа 1 акультура аҩны азааигәара, Гагра ақалақь асовнхара Аӡаԥшь. Абарҭ аҭыԥқәа рҿы аус рулоит автомобильтә пунктқәа агуманитартә цхыраара адкыларазы. Есышықәса ишаԥу еиԥш, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рассоциациа алахәылацәа иалырхит ашықәс азы иреиӷьу аусумҭа. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартыз аусмҩаԥгатә аҿы иубар алшоит аҟазацәа иаԥырҵаз асахьақәагьы, иара убас аскульптура маҷқәагьы. Ԥшшәы рацәала ичаԥо ҭагалантәи аԥсабара доуҳа ҷыдоуп. Уи ауаҩы изыннажьуеит егьырҭ ирыламҩашьо ацәаныррақәа. Убри аҟнытә угәалашәара иузаҟәымҭхо иацны иааиуеит. Аҟаза уи инапала аарԥшрахь илшо гәахәароуп. Са саныхәыҷыз хахь, са сахьынхо Аҭҳара хахь мхы лаҳҵон, Амқәабха ахьӡын. Ашьҭахь санеидыс абри Амқәабха захьӡи, Амқәаб аанхозма анкьа, инхозар ҟаларын, уа абӷарӡы ҳаӡ бзиагьы ааиуеит зыцқьа. Ҟьаҟьара анахаҳә амаӡамызт, аҭыԥ ԥшӡан цәгьала, иахьа уажәраанӡагьы ахан сауа схаланы уԥсы унаршьоит, угәаԥсы шьоит, амшын ухыԥшыло, абри Аԥсны зегь уалаԥшуа ҭыԥ ҳаракыроуп, убра сабду иԥсы ахьынӡаҭаз ауп ианылаҳҵоз. Сгәыблыр адуп, иахьӡыстәит сабдуи абри Амқәабха аҭыԥи. Агәалашәарақәа рцыԥҵәаха аҟаза изы имаругоуп. Руслан Габлиа иазгәеиҭоит, иреиӷьу аусумҭа ҳәа ихазы иалхны ишимам, избанзар инапы иҵыҵуа зегьы игәы иақәшәоит, ибаҩхатәра иахылҿиаауеит. Азакәанқәа аԥсҭазаараҿы иҟоу, абри ахолст аҩнуҵҟагьы, абрагьы ҟалар ҟалоит, аиқәаҵәагьы ҟалароуп, ашкәакәагьы ҟалар, абарҭ анеиҿаслак ԥсҭазаарак ахылҵуан. «Золотая палитра» аҩбатәи аҭыԥ згаз Руслан Габлиа иусумҭоуп. Ахԥатәи ианашьан Виссарион Цәыџьба иусумҭа 1910 шықәсазы Мықәтәи аԥсуа-ақырҭуа еибашьра ҳәа хьӡыс измоу иаԥҵамҭа. Автор иазгәеиҭеит уи асахьа Мықә ақыҭа иҟалаҵәҟьаз ахҭыс амотивқәа рыла ишҩу. Абри ареволиуциа анааиуаз, нас Симон Басариа аконфедерациа еиҿкаазгьы Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. Аха уаанӡа Бганышә Либан ҳәа дыҟан, Ҭырқәтәылантәи дааны ара дыҟаӡан. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааганы, аибашьцәа ааганы, аԥхьа абџьар рыцхыргеит, абџьар шаны ирырҭеит, ашьҭахь хыӷбакы аибашьцәа ӡхыҵуан, ӷбакоуп иӡхыҵыз. Арҭ ақырҭцәа неины Мықә ауахәамаҿы рыбзанқәа ықәыргыланы, егьины, рҭыԥ дырхахьан, ачарҳәара рзыруит зегьы. Мықә ахәаҿы гылан ижәыларц азыҳәан рымҩаԥгаҩгьы ичарҳәеит, ижәылеит, аха индырҵәеит. Ҳабду иашьа аиҿкаацәа дреиуан, ҳа ҳҿы инеины аҩны рблит. Уантәи ицан Маршьан Тыҭашь Џьгьарда иҩны рблит. Виссарион Ҵәыџьба акыр шықәса аус рыдиулоит «Аԥсилаа» ҳәа зыхьӡиҵаз ацикл иаҵанакуа асахьақәа. Иазгәеиҭеит, ҳажәлар рҭоурых ҟазарала аҭоурых азныжьра, иара уи адагьы ауааԥсыра аҭоурых ахь ахьарԥшра иара изы акыр шаҵанакуа. Лаҭатәи арыцҳара аазырԥшуа ари ацәыргақәҵаҿы иҟоу иара иусумҭагьы иаанарԥшуеит ҳҭоурых адаҟьа еиқәаҵәақәа. Уи асахьаҿы Нана Гәында лаарԥшрагьы иамоуп ахатә ҵакы. Кәаначхьыр ҳәа иашьҭоуп абри Лаҭа уанҭало амҩаҿ убраҟа, убыс, жәытәнатә аахыс убыс ирыԥхьаӡон, Анана Гәында лтәарҭоуп ҳәа убраҟа. Ашәҭ зку аԥҳәызба ааԥын дасимволны диԥхьаӡеит аскульптура аԥызҵаз Витали Џьениа. Иазгәеиҭеит абаҩхатәра зшьа иалоу ауаа есқьынгьы ишашьҭоу аԥсҭазаара зырҵабыргуа аҭагылазаашьақәа. Ашықәс иҳанҭало инаркны ашықәс ианҵәаанӡа шаҟа усумҭа рзыҟазҵо аҿыцқәа, ажәытә ааргара ҟалаӡом, аҿыц ауп. Убри аҟынтә аус днаруеит азыҳәаны, инаԥаҳҵозгьы Владислав Григорьевич гәык-ԥсыкала абри дадгыланы изыҟаиҵаз алҵшәа иоуз еиликаауан асахьаҭыхцәа ҳзыҳәаны. Иреиӷьу аусумҭа алхра зызку аусмҩаԥгатә аԥҟарақәа рыла аицлабрахь русумҭақәа анаргар алшоит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалахәу. Сынтәа аконкурс ахь инашьҭыз, насгьы ицәыргаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 53 рҟынӡа инаӡеит. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәзыӡырҩра амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Уахынла 3-8, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.